nawku hpung hte asuya ngu ai mabyin masa hpe bai anhte hkaja mat wa yu ga. Hkum shalai gaw grai ahkyak ai. Separation of Church and State ngu ai, nawku hpung hte asuya gaw kaga ga re ngu ai hpe e, ya kalang mi bai anhte hkaja mayu ai lam gaw, Hkristan nnan hpang wa ai ten hte mung masa, grau nna gaw Hkristan ni hte Roma asuya ni a mabyin masa labau ni hpe hkaja nna, anhte a hpung a labau ni hpe, mung masa a labau ni hpe mung anhte rau sha hkaja mat wa ga, ngu nna ga saw mayu hku re. Hkristan makam masham hte e ndai mungkan a, anhte a nga taw nga ai mungkan asuya, gara hku rai nna, kayau gumpye gumnya bang wa ai lam hpe bai, anhte bai yu yu ga. Basic Church History Timeline. Nawku hpung labau hte mungkan a mabyin masa labau hpe i ntsa lam daw hpri di yu ga nga yang, anhte i AD 1 kaw na hpang ga. AD 1 ngu ai hta gaw, Madu Yesu hte shi a aprat, Early Church ngu ai, shawng ningnan na hpaw hpang wa ai nawku hpung ni a lam, i, ndai gaw AD 1 gaw, i, AD 100 kaw gaw hpa baw bai byin a ta nga yang e, Age of Apostles and Early Church Fathers, ndai gaw kasa ni a prat, sape ni a prat rai nna, makam masham a ji woi ji wa ni a prat bai du mat wa sai. AD 200 kaw hpa baw byin a ta nga yang, Heresies and Persecution ngu ai. Heresies ngu ai gaw, makam jashut prat hte e Hkristan ni hpe zingri zingrat ai aten du mat wa sai. Dai gaw AD 200 gaw. AD 300 hte 700 lapran gaw hpa baw byin a ta ngu nna mungkan kaw bai yu yang gaw, i, From Nicaea to the Rise of Islam ngu ai. Hkristan ni a Nicaea zuphpawng hte e htaw wa shan n sha ai Muslim ni, Islam ni, tu kaba wa ai, rawt kaba wa ai prat du hkra, i, AD 700. Hpa majaw AD 700 kaw Muhammad nga lai wa. Bai nna, AD 700 kaw nna 1000 lapran gaw hpa baw bai tai wa sa ta nga yang e, Islam, Early Scholasticism and Church Schism ngu re ai. Nambat langai gaw, Islam wa mahtang grai tu galu kaba wa ai mungkan hta, nambat lahkawng gaw Scholasticism ngu ai, i, mana maka, academic writing, chyum laika ni, ndai hpaji machye machyang ni mana maka tsaw mat wa ai aten hpe tsun ai. Bai nna Church Schism ngu ai, nawku hpung garan ginhka hpang ai aten dai kaw rai nga ai. Ndai ni hpe chye ra, ndai ni chye mat jang she, dai ni na anhte a mung masa hte anhte a makam masham hpe shingdaw nna kaja ai hku myi dawdan lu na re ai. Matut na yu ga nga yang, AD 1000 hte e, 1500 kaw gaw hpa baw bai byin a ta nga yang e, Medieval Church, Crusades, Councils and Humanism ngu ai re ai. Ka-ang prat na nawku hpung, bai nna, Crusade ngu ai, Christian Military Order ngu ai, Hkristan ni hpyen hpung hpaw mat wa ai prat, bai nna Councils and Humanism ngu ai, mana maka zuphpawng hte shinggyim masha rawt jat galu kaba mat wa lam ni, ndai aten kaw mu lu ai re ai. Bai nna hpa baw ta, AD 1500 ten gaw hpa baw byin a ta nga yang e, Rise of Protestantism, Age of Exploring Puritanism. Ndai, i, AD 1500 ram kaw gaw, anhte Roma Catholic kaw na Protestant ngu ai, anhte a kaga uhpung uhpawng kaji kajaw ni garan ginhka mat wa ai lam, dai hte e, Exploration Puritanism ngu ai, ya hte sha matsun dan sai, Puritan ni a na Anglican hpung kaw na garan pru wa ai prat re ai. Bai na AD 1600 kaw gaw hpa baw ta nga yang e, King James Growth of Protestantism. Hkawhkam wa King James a prat hte e, Protestant hpung ni rawt jat galu kaba wa ai labau prat aten re ai. AD 1700 kaw gaw Great Awakening, Political and Social Unrest ngu ai re ai. Great Awakening ngu ai gaw Hkristan mana maka chyam bra ai, rawt jat galu kaba ai prat, ye, su hprang ai prat ngu ai hpe chyu tsun ai re ai. Political and social unrest, mung masa hte e, masha uhpung uhpawng mana maka, maga mi hte e jam jau ai prat, ye, n ru n ra re prat re lam hpe chye lu ai, ye. AD 1800 kaw gaw abolition, war mission, scientism ngu ai re ai. Abolition ngu ai gaw, shinggyim masha ni a htunghking hku nna hkam la tawn ai tara law malawng hpe e dawm kau mat wa ra ai prat. Bai nna gaw, war mission and scientism ngu ai. Maga mi de gaw, ndai Hkristu a sasana magam bungli ni mana maka awng dang galu kaba wa ai rai nna me e, maga mi de gaw, hpungtang hpaji science, i, science hpaji mana maka tsaw wa ai prat mung rai mat sai. I, bai nna, AD 1900 kaw gaw hpa baw da nga yang e, war wars, secularism and evangelism. Mungkan majan ni langai hpang langai byin wa ai. Bai nna, secularism ngu ai maga mi de gaw, hpaji grai chye wa nkau mi hpaji nau kung kyang wa nna, science ni maga mi de hpungtang hpaji mung grai tsaw wa re shaloi gaw, Karai Kasang n nga ai, Karai Kasang gaw shinggyim masha prat kaw e n shalau ra sai, n nga ra sai, ngu nna kaba pru wa ai prat, i, rawt garu wa ai prat hpe secularism nga nna tsun ai re ai. Maga mi de evangelism ngu ai, mana maka, i, tara hkaw mat wa ai Billy Graham ni a prat, sasana mung mana maka chyam bra mat wa ai prat aten ahkying ten re ai. Hpang jahtum gaw, AD 2000 hte dai ni 2017 ning ram du hkra gaw, ndai prat hpe gaw kaning re prat bai nga a ni nga yang e, Information Age, Technology and Globalization ngu ai re ai. Mana maka shiga ni lawan ai, i, Facebook, Internet, YouTube, Google, Twitter, i, mahkra, jak rung jak rai ni mung, mana maka rawt jat galu kaba wa nna, mungkan gaw gawng ngwi gawng ngwi kaji mat wa, yip mat wa, ya nang kaw byin ai hte shara shagu kaw chye mat wa prat, ya dai ni anhte ndai prat kaw du nga sai re. E, ya ndai gaw, htaw Madu Yesu prat kaw nna, dai ni anhte a prat hpe e ntsa lam, shi a shaning ni gara hku byin mat wa ai, gara hku byin lai mat wa ai, ngu ai hpe ntsa lam tsun dan ai. E, ndai gaw, Chyum jawng kaw pyi, mali manga ning sa lung tim pyi n chye na rai sa, ya nang gaw jahkring sha anhte chye na mat sai, mu ai. E, rai sa, matut nna anhte hkaja mat wa ga nga yang e. Nambat langai, ndai nawku hpung hte asuya kanyip hkat wa ai manghkang hpe ya nang kaw tsun na hkyen taw re. AD 1 gaw anhte loi mi Chyum laika hte shingdaw nna bai wa yu ra. Dai shaloi gaw hpa baw mu mada ta nga yang e, AD 37 hta gaw hpa baw tai sa ta nga yang e, kasa Pawlu galai shai sai. AD 41 hta gaw hpa baw ta nga yang e, Roman Centurion Cornelius, Roma jau bu Korneli galai shai sai. Mi gaw Hkristan ni ngu gaw Yuda ni hkrai sha rai. Rai timung, ndai Korneli kaw nna anhte Gentiles ngu ai daba amyu ta, kaga maigan amyu ni kaw mung, Madu Yesu a hkye hkrang la ai lam, Hkristan, ndai tai nna byin hpang wa sai lam hpe chye lu ai. AD 44 hta gaw hpa baw ta nga yang e, Herod Agrippa ngu ai Roma hkawhkam wa Hkristan ni hpe sat zingri ai lam hpang wa sai. Dai gaw yaw, ya asuya hte e Hkristan ni gara hku kanyip hkat wa ngu a na labau nang kaw hpang sai. Bai nna, AD 46 hta gaw, Antiok mare kaw e, anhte Hkristan ni hpe e, Hkristan ngu nna masha ni shamying hpang wa sai. Hkristan ni mying lu ai aten gaw, AD 46, Kasa laika daw kaba 11 kaji 26 gaw, Dai gaw she anhte gaw Hkristan ngu na amying lu la. AD 49 hta gaw hpa baw da nga yang e, nambat langai, zuphpawng kaba, Yuda hte Hkristan ni a manghkang hpe zuphpawng hpawng ya mat wa ra. I, dai gaw e, Pawlu ni, Petru ni zuphpawng hpawng ra mat wa. Hpa majaw da nga yang e, ndai matu gadoi ai hte seng nna, Yesu hpe hkap la ngut sai rai timung, Yuda htung tara naw shaman ra ai i nga re majaw, ndai Yerusalem Council ngu ai, nambat langai lang na Yerusalem Council meeting, ndai zuphpawng gaw e, Hkristan ni gaw Yuda ni a htung tara hpe n hkan ra ai, ngu nna e, tara jahkrat ai, galaw la lu mat wa sai. Dai gaw e, dawdan la lu sai re. AD 64 hte 68 ndai lapran gaw hpa baw byin a ta nga yang e, Hkristan ni hpe e kalang mi bai sat zingri ai aten rai mat wa sai. I. Petru hte kasa Pawlu ndai prat gaw si mat sai. Ndai gaw gade a prat ta nga, hkawhkam Niru wa a prat re ai. Hkawhkam Niru wa gaw Roma Emperor kaw na mana maga n hkru ai kaw lawm ai. Shi gaw shi kanu hpe mung shi sat ai wa re. Hkristan ni hpe mana maga sat zingri wa re. Hkristan ni hpe sat zingri wa ai lam gaw, dai ten hta e Roma gaw wan hkru ai kaba byin ai. Ndai a mara gaw Hkristan ni kaw du mat wa ai. Ndai wan hkru ai gaw Hkristan ni a majaw re ngu nna, i, Hkristan ni hpe zingri mat wa ai. Yaw, moi prat ten hta gaw anhte Hkristan ni matsan mayan re. Nang nawn nawn jang mung Hkristan ni, wan hkru jang mung Hkristan ni, lamu marang n hkrak jang mung Hkristan ni a mara tai wa. Dai ahkying aten hta e, Niru wa mana maga sat sharu kau sai. Zingri lam gaw man man pung man dai hku rai taw nga. Dai gaw she shaning 30 40 ning bai din mat wa shaloi gaw, hkawhkam langai bai pru wa sai. Ndai emperor na mying gaw, Emperor Diocletian ngu wa re. Ndai Emperor Diocletian a prat hta gaw, the worst persecution of Christian begin. Sawng dik ai Hkristan ni hpe sat zingri ai lam gaw, ndai aten hta byin lai wa sai. Nang yu, Hkristan ni hpe gara hku galaw ai. Shadaw kaw gyit nna, ye, shanhte pyaw chyai na matu, wan shachyi nna, wan shanan galaw sat ai, dai yu, nang gaw, mana maga hkrit ra. Dai gaw Hkristan ni hkying hku, tsa hku, grai sat hkrum sai re, anhte a hpu shawng hpu ba ni. Bai na, nang gaw, hkanghkyi lawng kaw na hkanghkyi sharaw ni hpe dat nna me e, Hkristan ni hpe kata kaw rim rawng da nna, hkanghkyi ni hpe kawa shangun ai, ndai hpe e, bawlung poi yu zawn, dai amya sha ai jen sat da ai ni hpe yu nna pyaw ai prat re ai. Dai gaw, nang gaw maw e, matse labye du sat jazai ni hpe kawa sha shangun ai. Bai nna, e, shara ra kaw gaw gumra hte masha magyi lahkawng kaw gyit, dai Hkristan ni a lagaw maga mi de gyit, ndai maga de gumra dun, ndai maga mung bai gyit, ndai maga de mung gumra dun, langai lahkawng masum nga chyet, kalang ta gang chye mat wa na, dai hku rai nna Hkristan ni hpe sat zingri ai aten lai mat wa sai. Ndai aten hta e anhte Hkristan ni gaw, i, grai hkrit ra ai rai timung, Hkristu a hpung dagu grau nna sat magang, law wa magang, sat magang, hpung dagu rawng wa magang rai byin ai. E, ndai hku byin mat wa re gaw she gaw, gade aten bai du wa ta nga yang e, Emperor Constantine a prat du mat wa sai. Ndai Emperor Constantine gaw, 272 AD hte 337 AD du hkra sak hkrung wa sai. E, ndai hkawhkam wa gaw, hpa baw byin wa sa ta nga yang e, shi gaw majan gasat na hkyen taw nga, i, shanhte civil war byin taw nga. Ndai shi gaw shingran langai mu ai. Ndai ajan kaw she, wudang sumla kap rai nna me e, nang ndai hku galaw yang, awng dang lu na, ngu nna yup mang shingran lu la ai da. Dai re ai majaw, ndai hkawhkam Emperor Constantine gaw, shi a hpyen ma ni hpe yawng i ndai n-gang, shi a n-gang kaw shakap tawn ai ndai hti ru ngu ai ndai, ning nga hte nang kaw pa sumla kap re i ning re, ndai hpe e shakap nna me majan gasat ai shaloi gaw dang mat wa ai da. Ndai hti ru ngu ai gaw, Madu Yesu a mying re ai. Greek kaw na yu hkrat wa ai aga si rai nga, dai ten hta gaw, Latin ga hte Greek ga ga ai. Ndai Greek ga kaw nna, ndai hti hte ru ngu gaw, hti ngu gaw ndai hpe tsun ai, ndai X ndai hpe hti ngu tsun ai, ru ngu gaw pa hpe tsun ai. Ndai hpe e, Greek ga hku pawng dat ai shaloi gaw, Christus rai nga, shawng na i X hte ra ndai lahkawng hpe pawng nna galaw dat ai shaloi gaw, Yesu a mying re lam hpe chye lu ai. Ndai gaw bahututa i general knowledge hku na tsun dan ai ga le. Ndai baw, kumla wa shara shagu grai mu gaw, i, Hkristan ni a kumla tai wa le, i, ndai kumla gaw hpa baw re ngu ai hpe chye na matu tsun gan tsun dan ai ga, i, rai sa taw, ndai majan gasat ai shaloi gaw, ndai majan hpe e, Edict of Milan Toleration ngu ai majan re ai. Ndai majan kaw kaja nan shi dang mat nna, aw, ndai Hkristan ni nawku ai Karai ngu gaw she sak hkrung nga ai, ngu nna, i, shi nan gaw dai Karai Kasang hpe kam kaba kam mat wa. Dai kaw nna, Constantine hte shi a manang wa, i, shi gaw Hkristan ni hpe n zingri na matu, i, amying jahkrat dat sai. Hkristan ni hpe sat zingri ai lam jahkring shangap kau na matu, shi hku nna galaw dat sai. Rai tim, Constantine gaw kaja wa teng sha kamsham dik ai Hkristan tai n tai gaw labau kaw atsawm di n mu lu ai, nga nna tsun ai. Rai timung, ndai Constantine gaw grai ahkyak ai anhte yawng chye ra. Dai ni Hkristan ni hpe sat zingri lam jahkring kau gaw ndai Constantine wa re. Shi mung nambat langai Hkristan yawng shang ga ngu gaw shi n mai tsun nga i, rai timung, Hkristan ni hpe sat zingri hpe jahkring ai gaw shi rai sa. Gau ngwi gau ngwi rai nna me e, shi gaw Hkristan ni hte e ndai Roma nat jaw ni gau ngwi gau ngwi kayau wa na matu shi gaw ahkang jaw ai. Kadai mung kadai, freedom of religion, nang gaw, separation of church and state, nang gaw freedom of religion, nang gaw langai bai tai wa sai. Constantine gaw nambat langai freedom of religion hku nna shi gaw galaw dat ya wa re. Dai kaw nna she, kadai mahtang she, tara shang hku nna Roma ting Hkristan tai ra ngu nna, kadai emperor wa bai tsun ndau shabra dat a ta nga yang e, shi gaw AD 380 hta she, on February 27 in 380 AD, Christianity was left as the only legal religion. Hkristan ngu ai makam masham gaw, Roma ni a mungdan hta e shi gaw state religion hku nna ndau shabra dat sai. Nang Hkristan tai tai n tai tai, Madu Yesu hpe chye chye n chye chye, mahkra gaw nang Hkristan tai ra ai, ngu nna mungdan ting e ndau shabra majaw, Roma mungdan ting Hkristan tai wa sai, labau gaw nang kaw re. Dai majaw state religion gaw nang kaw byin wa sai. Ndai state religion tai mat wa jang she gaw, ye, myi grai tsang ra ai ni mung, ya gaw n tsang ra mat sai. Myi grai hkrit ra ai ni mung, n hkrit ra mat sai. Maga mi de gaw grai kaja zawn rai nna, maga mi de gaw persecution n nga mat ai. Sat zingri lam n nga mat jang he, makam masham rung ai baw gaw yawm wa ai. Dai shaloi she a baw byin wa ta nga yang e, Constantine gaw masha law law hpe shanhte a galaw mayu lam hpe ahkang jaw ai majaw i, Hkristan gaw ndai kaw kaba wa nna, ndai ahkying aten hta e Hkristan a laika buk ni hpe law law ka wa ai rai sai i. Ndai gaw labau rai nga. Roma ni Hkristan tai mat wa re shaloi gaw, gade n na ai hpang gaw, yawng yawng hte Hkristan rai jang e, ndai maga mi hku nna yak hkak ai lam ni bai pru wa sai. Dai gaw hpa baw ta nga yang e, sharin achyin ai jashut ni mahtang bai shang wa sai. Ndai sharin achyin ai jashut ngu hta e grai ahkyak ai gaw, Arius ngu ai la wa hpe grai tsang ra mat wa ai, dai ahkying ten hta. Ndai Arius ngu wa mung, shi mung i, shi mung bishop rai nga, rai timung, shi a sharin achyin ai lam gaw very strange. Dai ten hta gaw anhte Chyum laika ma n lu ai, yu, Chyum laika mung n nga shi ai. I, Chyum laika hpe kahkyin nga ai aten rai taw nga, i. Dai majaw, Chyum jawng ra ai ngu ai dai gaw, ya du hkra manghkang ndai gaw byin taw nga dai re. Dai majaw, Chyum jawng ra ai, atsawm di sharin achyin ai makam masham ra ai. Dai n re yang gaw, gara gaw jaw mi re, n jaw mi re, anhte n chye ma, shut ma, i, n chye ginhka mat wa. Ndai heresy ngu ai shang wa. Ndai gaw, ndai hpe gaw Arius ngu re ai. Ndai Arius hpe hkan nang ai, shi makam hpe hkan nang ai ni hpe gaw Arianism ngu ai re ai. Ndai Arianism mahtang gaw mungkan hta grai kaba mat wa. Kaba mat wa shaloi gaw, dai makam masham hpe je la yak wa. Yaw, dai gaw hpa baw manghkang re ta nga yang e, Madu Yesu a manghkang re ai. Madu Yesu a manghkang, hpa baw manghkang? Madu Yesu gaw Karai n re ai, ngu ai manghkang tai wa. Shi gaw Karai Kasang hpan da wa shi re, nga nna tsun dat sai gaw maw? Arius claims that Jesus Christ is a created being and not God by nature. His belief are called Arianism. Ndai gaw AD 320 hta e, Arius gaw ndai hpe e ndau shabra dat ai hta, Hkristan ni shuk mat wa, makam mat mat wa na daram byin mat wa a majaw, jang gaw mi gaw Karai Kasang re ngu na hkap la tawn ai, i, shaning 100, 200 ning hkap la tawn wa wa, dai Arius wa tsun dat ai hte nye rap, dai hku re byin ai majaw, Emperor Constantine gaw, e, ndai n jaw sai, n jaw sai ngu nna, shi nan zuphpawng shaga, Nicaea mare kaw e galaw na matu zuphpawng shaga, shara shagu de na Hkristan ni, i, hpung a kanu kawa, du gyi salang ni, sa wa mu, ndai hpe jawm hparan ga, nga nna gaw, dai gaw a ging chyaji rai nna me e, Arius shut ai lam hpe e, a ging dawdan shapyen gaw hpe, Nicene Creed ngu re ai. Ndai Nicene Creed ngu hpe grai ahkyak anhte chye na ra. Hpa majaw, Karai Kasang a baw rai nga ai, masum rai tim langai sha hpe hpya kau ai manghkang hpe hparan ai gaw Nicene Creed re ai. Yu, ya dai gaw e, hkawhkam emperor nan hpung ningbaw tai nna, ndai manghkang hpe shi woi hparan sai gaw, dai gaw. Yaw, nawku hpung hte asuya gara hku re ngu ai shaloi kaw na nan, moi kaw na nan, a baw byin. Constantine wa mahtang, ndai hpung manghkang hpe shi nan woi hparan lai wa sai. Ye, nang gaw anhte matut na yu ga. Moi prat hta, nawku htung hte asuya matut hkat ai lam, mixing and melding ngu ai, law law nga lai wa sai hpe maram lu ai. Hkristan nawku hpung mung, Yesu a hpang tsaban masum aten a Roma hkawseng magam Constantine wa, Hkristan nawku hpung hte Roma hkawseng mungdan a asuya nawku hpung, state religion shatai dat ai hpang kaw nna, Roma Empire a sinpraw hkran maga na mabyin masa gaw, nawku hpung hte asuya rung pawng ai masa de gale wa sai. Nawku hpung lam hta mung, hkawseng Constantine wa nan shang lawm nna zuphpawng ni woi awn hpang sai. Hkristan ni a makam hpe shagrin masat ai Nicene zuphpawng 325 AD, May shata 20 kaw na June 19 gaw, hkawseng Constantine shi nan woi hpawng ai nawku hpung zuphpawng rai nga ai. Dai gaw, ndai hpe e, Emperor mungdan hpe up ai hkawhkam hkawseng wa nan, ndai hpung manghkang, makam manghkang hpe woi hparan nna, shagrin nna, galaw lai wa sai. Dai kaw nna hpa baw byin mat wa ta nga, gade n na a hpang e, the fall of Roman Empire, Roma Empire hkrat sum mat wa ai, ndai wa hpa baw da nga yang, barbarian ngu ai group ni sa nna gasat kau ai. Sara Ja Gun tsun ai gaw, dai group anhte Kachin ni re nga tsun ai, i. Attila, ya dai hpe ma ngai hkaja taw ma, gade n na yang tsun wa na. Attila the Great ngu ai group ni sa nna Roma hpe hpya kau sai. Dai hpya nna Roma asuya hkrat ai hte, a baw ta, Roma hpung rawt wa sai. Catholicism. Constantine gaw Roma Empire hpe shi gaw sinpraw maga de mahtang shi la kau nna, mi na mare hpe Constantinople nga nna shamying nna shi up mat wa sai. Sinna maga de mung san san tai mat wa sai. Roma Empire lahkawng garan mat wa ai. Sinna maga de na Roma mahtang mung, i, Pope system hku nna me e, shi hte shi galu kaba mat wa masai. Sinpraw maga de nga ai ni mung, Patriarch nga nna me, Orthodox ni mung, shi hte shi galu kaba mat wa masai. Mi gaw langai sha re ai, mi gaw Catholic ngu ai langai sha re ai. Catholic ngu ai gaw hpa baw ta nga yang e, shi gaw universal. Universal nga na langai sha nga ai. Ahkyak lapau hku nna yawng hpe jum tek tawn da gaw, ndai sinna maga na hpung rai nga. Sinpraw maga de mung Constantinople nga nna, Constantine wa hpaw da ya majaw, dai hku rai nna, nhkawng yan gaw galu kaba lai wa sai. Lamu ga jarik hpe bai yu shaloi mung, shi gaw i zinlawng kasha ni zawn re ni grai lawm ai re majaw, shi gaw matut mahkai ai loi yak ai. Mi gaw Roma Empire rai n du shi yang, Greek Empire naw re majaw, Greek a htunghking ni gaw grai naw up hkang ai. Dai majaw, sinpraw maga de gaw Greek ga ga, sinna maga de gaw Latin ga ga, Latin ga ngu gaw Roma ga ga. Dai re majaw, ndai vocabularies aga ga si ni gaw, sinpraw maga de na ni gaw grau nna lu ga, laika buk ni grau lu hti ai, myit masa ni mung grau kung wa, dai hku byin ai. Dai jang she gaw, ndai sinna maga na mung, jum mayu wa ai, sinpraw sinna n htuk hkat sai gaw, n htuk hkat ai gaw, hpan masum kaw n htuk hkat ai. Hpa baw ta nga yang, nambat langai gaw hpa baw rai, nawku hpung a htunghking n bung hkat wa, ndai gaw hpa baw ta nga, poi daw sha gaw, amuk kaw e matsi mai bang ai i, n mai bang ai i, ngu ai a nhkan e ningtang hkat wa. Dai gaw kadai mung gade a htunghking hku nna i, nkau mi gaw matsi hku sha man ai, nkau mi gaw matsi n lawm ai sha di ga nga nna, dai gaw nambat langai n hkrum hkat wa ai. Nambat lahkawng gaw hpa baw ta nga yang e, theological issue rai wa sai. Theological issue ngu gaw makam kaba hte seng ai. Philo ngu ai manghkang, ndai Philo ngu ai manghkang gaw, the source of Holy Spirit ngu ai, Chyoi pra ai Wenyi gaw gara kaw na, Kawa kaw na byin wa i, Kasha kaw na byin wa i ngu ai manghkang kaba dai kaw byin wa sai. Ndai kaw ma n bung hkat re majaw, shanhte dai kaw n mai rau n mai kanawn taw nga sai. Matut na hpang jahtum gaw hpa baw ta nga yang e, Bishop of Rome claims of universal jurisdiction. Ndai sinna maga na gaw, sinpraw maga na ni, sinna maga na ga madat ra ai, ndai kaw na gaw grau kaba ai, ngu ai jang e, sinpraw maga na ni mung n kam hkam rai nna, n byin sai, nang hte gaw tsan saga, nga nna ye, Great Schism between the Church in the West and the East, Pope Leo IX excommunicate Patriarch Michael Cerularius, sinna maga na Pope Yahan Minji, Pope gaw sinpraw na Cerularius ngu ai wa hpe shada da n matut hkat ai sha hka mat wa sai. Dai re ai majaw, dai shani aten kaw nna hpa baw ta, ndai garan ginhka mat wa ai aten gaw galoi ta nga yang e, 1504 kaw re ai. Ndai gaw Constantine ngut mat wa hpang rai mat sai. Constantine htaw lai mat wa na ye shaning na wa shaloi, i byin mat wa ai manghkang nang gaw rai mat sai. Roman Catholic ngu gaw sinna maga de, Eastern Orthodox ngu ai gaw, i, sinpraw maga de. Dai majaw Catholic ngu gaw universal, mungkan hte seng ai. Orthodox ngu ai gaw tengman ai makam nga nna lahkawng dai ni sinna hte sinpraw garan ginhka mat wa sai re. Langai hte langai a kata kaw n kam rawng ai, up mayu ai a, shinggyim masha myit kata kaw rawng ai, manghkang a marang e hpung gaw ndai lahkawng garan pru wa sai re, ye. Roma mare de gaw nawku hpung a ningbaw wa mahtang, ahkaw ahkang jum tek ai ni tai nna, nawku hpung lam sha n rai, asuya bungli ni du hkra, nawku hpung ningbaw wa bishop a lata e jum da ai lam byin wa sai. Dai lahta na lam gaw nawku hpung hte asuya rung pawng hpang wa ai lam a npawt lam rai ang sai. Dai gaw, nang gaw, ndai gaw, dai ni jang she kalang mi bai, ye, the present day Western Catholic and Eastern Orthodox Church ngu ai, ningbaw kaba lahkawng, moi moi Great Schism ngu ai, ye, mana maka kaba ai garan ginhka lam ngu ai, 1554 gaw e byin lai wa sai. Rai ya she bai hkrum hkat na htaw n ja n pra rai, ye, mana maka ndai gaw dai hku rai sai. Kai Western de na nawku jawng e yu ga, nawku htingnaw ni e yu jang e, design architecture gaw myu mi re ai. Dai gaw, Eastern de na architecture design, i, nawku htingnaw ni hpe bai yu ga nga yang e, din din byoi byoi re baw, hkrai hkrai re ai. E, ya dai ni wa shan n sha ai, Muslim ni a nawku jawng mung law law ndai hku rai nga, kaja nga yang dai ya wa shan n sha ai ni gawde da ai nawku htingnaw din din byoi byoi re ni yawng gaw anhte Hkristan na hkrai re. Hpa majaw, shanhte majan dang la gaw majaw, shanhte na nawku jawng shatai shatai gaw ai, shanhte na original design n re, dai hpe ma anhte chye da ra. Chye na sai ye, re rai sai. Kai rai sa taw, ka-ang prat Medieval Age in Europe ngu ai hkying hpe bai yu ga, Caesaropapism ngu ai bai tai mat sai. Caesaropapism ngu ai gaw, Divine Right of King concept ngu ai, hkawhkam tai jang e, yawng a ntsa gaw hkawhkam re ai, ngu nna hkam la ai hpe tsun ai re ai. Chyum laika kaw mung, i, hkawhkam wa hpe gaw Karai Kasang shabyin ai re, ngu nna hkam la hku rai nga. Ga shadawn na, Shawlu hpe myihtoi Shamuela baw ntsa kaw namman jaw nna hkawhkam shabyin ai. Dawi hpe mung baw ntsa kaw namman jaw nna hkawhkam shabyin ai. E, ndai makam wa, Egypt hkawhkam hpe mung Karai Kasang ngu na nawku ma ai. Ndai makam ngu wa, htaw, shum shi shum sha du mat wa, ten hta, Medieval Age, Europe mungdan gaw hkawhkam hkawseng wa byin ai ni mung, ndai zawn hkam la ma ai. Shanhte hkam la lam gaw hpa baw ta nga yang e, tinang hpe hkawhkam shabyin jang gaw, Karai Kasang gaw mung ting hpe up ai re majaw, shi mungdan kaw nga ai nawku hpung hpe mung shi madu ai re ngu nna hkam la ai. Dai re majaw, nawku hpe mung shi nan a npu kaw rawng ra ai, ngu hku nna shi gaw kaman ai. Dai hpe e nawku hpung kaw nna mana maka mi mung kaba dik sai hku nga taw nga ai ni mahtang wa, bai n lu hkam sai wa. Hpa majaw, myi Roma Empire hkrat sum mat wa shaloi, ndai, i, Roman Catholic mahtang mana maka tsaw ai position hku nna la hkrat wa sai re majaw, ka-ang majoi bai du ai shaloi gaw, hkawhkam ni mahtang bai, kalang mi bai, nawku jawng gaw, i, nye na re, ngu ai baw, myit masa ni bai rawng re majaw, nang gaw mu ai. James of England, Divine Right of King, Charles I of England, Divine Hand Moving His Crown, dai gaw, Medieval Age aten Uropa dan na hkawhkam ni, monarch ni law law wa, mungdan up aya hpe Karai Kasang e jaw ai ahkaw ahkang hku hkam la nna, shanhte hpe shi a mungdan kata na nawku hpung ni hpe du hkra, up hkang na lit jaw ai hku hkam la ma ai. Dai masa kaw nna, Caesaropapism ngu ai asuya hte nawku hpung hpe hpung shara n re ai masha langai sa jum tek up hkang ai masa byin lai wa sai. Ndai Caesaropapism hpe hkawhkam wa, hkawseng magam wa gaw nawku hpung woi ni hpe lata san na ahkang lu ma ai. Nawku hpung a sharin achyin lam hpe du hkra jum tek tawn lu ma ai. Byzantine hkawhkam mung, Yesu a kasa ni hte maren sha re ai hku pyi hkam la ma ai lam chye lu ai. Dai majaw, chyoi pra ai Roma hkaw seng mungdan, Holy Roman Empire ngu tsun shamying lai wa sai rai nga ai. Dai gaw dai hku prat, Medieval Age ngu ai ka-ang prat ten hta gaw, ndai hkawhkam ni mahtang nawku hpung hpe bai jum tek nna up hkang mayu wa ai ahkying aten mung du mat wa ai. Dai ahkying aten gaw bai lai re shaloi gaw, hpa baw bai byin a ta nga yang, Pope Investiture Controversy ngu bai byin sai. Pope wa gaw hkawhkam ni hpe aya jahkrat lu ai hku, Sana Uropa dan hta hkam la lai wa sai. Dai hku galaw ai shaloi, hkawhkam nkau mi hpe teng sha tingnyang na jahkrat kau lu ma tim, nkau mi hpe gaw n lu jahkrat ai lam ni mu lu ai. Shing re ai lam ni hta ningpawt nna, ningbaw ningla shara kashun hkat ai manghkang kaba byin wa sai hpe labau hta mu lu ai. Dai manghkang hpe lit shatsam aya dang manghkang, Investiture Controversy ngu shamying ma ai. Shawng byin hpang wa ai gaw, The Investiture Controversy, also known as the Lay Investiture Controversy, was the most important conflict between secular and religious powers in medieval Europe. It begins as the dispute in the 11th century between the Holy Roman Emperor Henry IV and Pope Gregory VII. Pope hte Henry hkawhkam ni anya hkat ai manghkang kaba tai lai wa sai. Ndai gaw labau rai nga ai. Hpa majaw ndai, dai ni du hkra anhte kaw e affect byin taw nga, lai mat wa sai nawku hpung labau hta mung byin lai wa manghkang re majaw, anhte gaw lahkawng maga yu nna me grai sadi let anhte gaw galaw gun hpai sa wa ra ai ye. Bai nna, anhte hpang jahtum gaw gara hku ngu na magum bu na ta nga yang e, nawku hpung hte asuya ngu ai gaw, nawku hpung mung, asuya mung, Karai Kasang a up hkang ai npu kaw nga nna, lahkawng yan gaw, ndai mungkan ngwi ngawn simsa, tara rap ra lam ni a matu lit lu ai yan rai ma ai. Ye. Labau hta mu lu ai zawn, shut shanut ai lam hku n re sha, nawku hpung ni mung, nawku hpung shara kaw nna, asuya hte ta gindun, asuya mung, asuya shara kaw nna, nawku hpung hte ta gindun ai, mungdaw mungdan, shinggyim wunpawng, ngwi ngawn simsa, rawt jat galu kaba lam a matu, rau bungli galaw ra nga ai. Ndai sumla kaw yu dat ga i. Kai, ntsa kaw gaw Karai Kasang, npu kaw gaw nawku hpung, i, ndai maga de gaw asuya, nhkawng yan na, shi a na yaw shada lam gaw ngwi ngawn simsa ai mungdan. Rai sa, ya ndai re ai majaw i, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte Wunpawng sha ni a gam maga hpe bai yu yang mung i, anhte Wunpawng sha ni asuya hpe myit n lawm ai, asuya magam bungli hpe kabai tawn da anhte grai na sai. Rai timung, anhte gaw moi gaw nam mare kaw nga ai gaw, nam mare kaw nga ai, bum kaw nga ai re ai majaw, asuya hpe dai ram myit n lawm ra. Rai timung, anhte gaw lawu ga de yu wa sai re ai majaw, i, anhte gaw lawu ga kaw gaw hka tsaw wawn tsaw, i, hka hta marang jat hku nna, galaw lu galaw sha, hpaga ga sha, mung masa lam mung, grau kaba ni grau dang re baw, masa ni re ai majaw, anhte mung sawn wa ra sai. Dai re ai majaw, tinang a kashu kasha ni hpe, i, lam shagu hta anhte ni sharin shangun ga, i, ndai hpaji lam, tsi hpaji lam, mung masa lam, ndai tara agyi masa lam, mahkra hpe anhte ni galaw nna, anhte a mungdan hpe e, lawan dik ai hku i, gaw gap sa wa ga, ngu nna me e, nawku hpung a labau hta byin lai mat wa sai. Nawku hpung hte asuya gaw gara hku rai nna, mahku mara byin lai wa nna i, gara hku grau kaja hkra anhte kashu kasha ni galaw sa wa ra ai, ngu ai hpe n daram mi tang madun dat ai hku rai sai law. Grai chyeju kaba sai, Karai Kasang shaman ya nga u ga.